hukiya anna Atiyah Al-Himsi rahimahullahu ta'ala qal, "Inna walidi qala li Ibrahim bin Adham," saongghuna Aba Abdinah panèka mator, Aba dâ' ka Ibrahim bin Adham rahimahullah, "Ya Aba Ishaq, law katabta min hadzal hadits ma katabna." Jhâ' sakènga nolès ajunan dâri panèka hadis akadhi sè nolès abdhina. Nah, nèka syariat bân hakikat lagi. Kè Ibrahim, ajunan ma' ta' ngarang kètab bân ghulâ, cè' mola, kata ki. Sèttong nèka pon urusan Ghustè Allah malolo. Faqala lahu, maka adhâbu Sayyidina Ibrahim dâ' ka sèra abana ghânèka, dâ' ka walidi, "Ishtaghaltu bi tsalati ajza'," rèpot kaulâ kalabân tello' bânnya'-bânnya' parkara otabâ bâgiyân. "Fa in faraghtu minha fa'altu ma taqul." Maka jika kosong dân kaulâ dâri tsalati ajza', maka alakowa kaulâ dâ' parkara sè adhâbu sampèyan. Kaulâ ghi' sibuk, andi' tello' kasibu'an kaulâ. Mon pon ta' sibuk dâri tello' ghânèka, kaulâ ngaranga kètab bâdâ bân sampèyan. Bânnè ta' tao ngarang, kaulâ padâ tao. Cè' sakèng sanèka la. Qala, "Wa ma hiya?" Ponapa, ya, tsalasa ajza'? Rèpot napa sè tello'? Qala, adhâbu Ibrahim bin Adham, "At-tawakkul 'ala Allah fi ma takaffala bihi minar rizq." Tawakkal atas Allah dalam parkara sè ampon, napa nyamana, takaffala nèka, menjamin Allah bihi kalabân ma nyatana dâri rezeki. Sè nomer dua, wa ikhlasul amal lillah. Maikhlas amal karena Ghustè Allah. War ridha bi qadaillah. Kaulâ sibuk tello' nèka, Ki. Kaulâ mon pon ta' sibuk tello' nèka, kaulâ ngarang kètab bân sampèyan. Nèka pon sèn kètab, Ki. Sèn kètab kabbhi, pon nèka. Fa amma tawakkul wal ikhlas faqad faraghtu minhuma bi aunillah. Oh. Anapon tawakkal bân ikhlas, maka ongghu-ongghu ampon totok kaulâ dâri kaduwâna. Artèna pon, napa nyamana? Selesai. Kosong. Lulus pon. Bi aunillah, kalabân partolongan Ghustè Allah. Wa ammar ridha, dhinèng ridha dâ' ka pastèna Ghustè Allah, fa inni minhu fi syughlin syaghil. Maka saongghuna kaulâ minhu dâri, ya, ridha, panèka bâdâ è dâlem karèpotan sè marèpot. Ghulâ ghi' anu, ghi' ta' lem anu, ghi' ajhâr ca'na rèng Madhurâ. Ajhâr ridha nèka ghulâ ghi' ajhâr. Qala, adhâbu pottrana ghânèka Atiyah Al-Himsi, "Fabaka walidi." Maka molar pasèra orèng seppo abdhina. Adhu, Ghustè. Wah, molar. Mon sè duwâ' ghânèka bisa ghulâ pon kèng, sè sèttong nèka ghulâ ghi' ajhâr ghi' ridha. Fabaka walidi buka'an syadida. Maka nangès pasèra orèng seppo abdhina kalabân tangèsan sè sanget, wa qala, bân adhâbu walidi, "Ma ab'adana amma anta fih." Alangkah jauhnya aku dari parkara sè dhinèng ajunan panèka èlemma. Dhu, jhâu abdhina ka ajunan, Kèyaè. Jhâu abdhina ka ajunan. Abdhina bânnya' karangan kètab, kèng ajunan ko cè' jhâuna pon lebbi semma' ètèmbhâng abdhina dâ' ka ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa qala, "Hal yakunu fawqa ridha manzilah naqdiru an naqul fiha syai'a?" Ponapa bâdâ è attassa ridha, panèka è attassa ridha manzilatun, ponapa pangkat, naqdiru an naqul, sè napa nyamana mampu kaulâ dâ' kodhu ngoca' kaulâ fiha dâlem ya manzilah syai'an akan suatu bâdâ. Lebbi tèngghi bân. Bâdâ parkara sè lebbi tèngghi bân ridha. Ka'dinto èstana jawabna pon sobung. Tadâ'. Apakah ada yang lebih? Tidak ada.